Hello, today I am going to discuss about hospital services. What is hospital services? Hospital services are the collective activities of all departments and all person of a hospital which end up in satisfactory patient's care. Okay, so hospital क्या होता है, hospital service क्या होता है, इस collective activity है. In this activity, doctors, nurses, paramedical staff all are involved टू क्योर अ पेशेंट. ठीक है, ये बेसिकली हमारा पेशेंट केयर होता है. क्लियर. हॉस्पिटल सर्विसेज को डिफरेंट इसमें क्लासीफाई किया है जो कि वी विल डिस्कस लेटर ऑन. ओके, हॉस्पिटल सर्विसेज में क्या क्या आते हैं. हॉस्पिटल सर्विसेज कंटेन क्लिनिकल, इसका क्लासिफिकेशन इज द क्लासिफिकेशन ऑफ हॉस्पिटल सर्विसेज. फर्स्ट इज क्लिनिकल मैनेजमेंट, क्लिनिकल एडमिनिस्ट्रेशन, क्लिनिकल सर्विसेज, जनरल मैनेजमेंट. व्हाट इज क्लिनिकल मैनेजमेंट? Clinical management is patient encounter and consultation. Here we are giving consultation to the patient. जो कि कौन देता है पेशेंट का कंसल्टेशन? डॉक्टर एंड नर्सेस. ओके, दोज हु आर डायरेक्टली डीलिंग विद द पेशेंट. ओके, सेकंड इज द क्लिनिकल एडमिनिस्ट्रेशन. क्लिनिकल एडमिनिस्ट्रेशन में कौन होते हैं? मैनेजमेंट, जिसका हॉस्पिटल होता है, जो सेटअप होता है. इफ़ इट इज़ गवर्नमेंट हॉस्पिटल तो उसका पूरा मैनेजमेंट जो है सीएमओ होगा या तो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के थ्रू होगा. ओके, इफ़ इट इज़ प्राइवेट हॉस्पिटल देन इट विल बी मैनेज बाय द प्राइवेट अथॉरिटी. ओके, तो दैट इज़ अ क्लिनिकल मैनेज. इसका मेन काम होता है, क्लिनिकल एडमिनिस्ट्रेटर का मेन काम होता है बजट बनाना, है ना, पॉलिसीज़ बनाना, सैलरी का, एवरीथिंग इज मैनेज बाय द clinical administrator. Okay, and what are the role of clinical management? Clinical management is a doctor and nurses. What doctors do? Doctors give the treatment to the patient and nurses carried out these treatment. Okay, and she will give the nursing management. Nurse is the clinical services. Clinical services. First the nurse clinical management, second is clinical administration, third is clinical services. What is clinical service? Here clinical services mean investigation process, investigation services, जो blood test, urine test, stool test, these are the investigations. Okay, then treatment part means drugs drug supply, then pharmacy, dietetics rolled by the dietitian, then social worker, this all comes under clinical services. देन जनरल मैनेजमेंट में सभी आ जाएंगे जो कि नॉन टेक्निकल जो टेक्निकल है, स्वीपर्स है, फोर्थ क्लास, दिस ऑल कम्स अंडर जनरल मैनेजमेंट. क्लियर. तो एक हॉस्पिटल का सेटअप ऐसी होता है, सबसे फर्स्ट हिराकी में सबसे टॉप लेवल में होगा मैनेजमेंट, हॉस्पिटल मैनेजमेंट, देन क्लिनिकल मैनेजमेंट जो कि डॉक्टर्स एंड नर्सेस आएंगे, देन क्लिनिकल सर्विसेज, इसमें हॉस्पिटल, एक्सरे डिपार्टमेंट एंड अदर डिपार्टमेंट कम, देन जनरल पीपल कम अंडर जनरल मैनेजमेंट. क्लियर. एस्पेक्ट्स ऑफ हेल्थ हॉस्पिटल सर्विसेज एस्पेक्ट्स होता है, 3 एस्पेक्ट्स होता है. फर्स्ट इज लाइन सर्विसेज, सेकंड इज सपोर्टिव सर्विसेज, थर्ड इज ऑक्सिलरी सर्विसेज. Line services is in a hospital are the service care which is directly related to the patient care. Line services क्या है? Which is directly related to the patient care. Who give direct services to the patient? डॉक्टर एंड नर्सेस. ओके, सो लाइन सर्विसेज में आता है इमरजेंसी सर्विसेज, आउट पेशेंट सर्विसेज, इन पेशेंट सर्विसेज, इंटेंसिव केयर सर्विसेज, ऑपरेशन थिएटर सर्विसेज. ठीक है, दिस ऑल कम्स अंडर लाइन सर्विसेज कैरिड आउट बाय द डॉक्टर एंड नर्सेस who directly deal with the patient. Then next line is supportive services. Supportive services means जो डॉक्टर नर्सेस को सपोर्ट करता है, that is a supportive services. Supportive services in hospital are the service which are not directly related with the patient but indirectly contribution in patient management. ठीक है, ये डायरेक्ट पेशेंट से कांटेक्ट नहीं करता लेकिन वो इनडायरेक्टली पेशेंट के कांटेक्ट में रहता है, लाइक CSSD डिपार्टमेंट, दैट इज अ सेंटर स्टेराइल्स डिपार्टमेंट. देन diet management by dietitian, then pharmacy department who distribute medicines, laundry, laboratory, radiology, these all department comes under supportive services. Clear. Then next is support service department. Support service departments में आता है laboratory, radiology department, hospital pharmacy, bio waste management department, hospital infection control department, hospital housekeeping manager, medical record center. This all comes under in this. Next is the auxiliary services. Auxiliary services which provide the supplement services to help the patient, like social services, service provide in additional
all these services, that is comes under auxiliary services. Auxiliary services in a hospital are activity which are neither directly related to care nor support care but contribute facility to services. ठीक है, ये जो है ना तो डायरेक्ट पेशेंट के कांटेक्ट में था ना तो इनडायरेक्ट. ठीक है, ये अदर सर्विसेज होता है, दैट इज़ द रजिस्ट्रेशन एंड इंडोर पेशेंट रिकॉर्ड, स्टोर, ट्रांसपोर्ट, बस सर्विसेज, एम्बुलेंस सर्विसेज, डाइटरी सर्विसेज, हॉस्पिटल सिक्योरिटी सर्विसेज, जो सिक्योरिटी गार्ड होते हैं, इंजीनियर्स, मेंटेनेंस सर्विसेज, दिस ऑल आर कम्स अंडर ऑक्सिलरी सर्विसेज. क्लियर? देन next is the hospital services. So hospital services is divided into 5 parts. First, administrative part, that is the who is the administrative part, that are the managements of that particular hospital. Then information services, जो कि information होता है. Then therapeutic services given by doctor, nurses, diagnostic services by the diagnosis center. Then supportive services by laundry, dietary, these all comes under डायटरी सर्विसेज. ठीक है, तो एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में कौन कौन आते हैं? एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में सीओई आएगा, सीईओ आएगा, वाइस प्रेसिडेंट, एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट, डिपार्टमेंट हेड, ओवरसीज बजटिंग. व्हाट दे आर वर्क? दे डू द ओवरसी budgeting, finance, establishing hospital policies, procedure, and public relation duties. These are all are conducted by hospital administrators. Clear? Then information services. Information services में क्या है? It is mainly documentation process information. Here admission will going on, billing, collection, medical records, computer information system, health education, human resources. These all are comes under information services. Therapeutic services, obviously therapeutic services is given by the doctor, nurse, paramedical staffs. In this they will provide the treatment, they will provide the medical management, nursing management, occupational therapy, then speech therapy, pathology department, language department, treatment speech. These all are comes under therapeutic services. Okay, in this respiratory services, dietary services, which are directly for the care given to the patient. Then diagnostic services, here diagnostic medical laboratories, X-ray, ultrasonography, MRI, these all are comes under the diagnostic services. Supportive services, in supportive services 40 persons like 4th class service workers, peons, sweepers, ward boys, these all are comes under supportive services. They are do care for the patient. So these are all about the patient, all about the health services. So you must understand the hierarchy of the hospital services. In top level, board management will come, then that they are the administration of the hospital, then information services come, then therapeutic, then diagnostic and supporting services. So these are all about the hospital services. Thank you.